¿Qué tal amigos? Soy Roel y esto es 50 Aniversario, donde te comparto obras que este 2026 cumplen 50 años. Acompáñame a escuchar. La máquina de hacer pájaros aparece en 1976 como una respuesta que no confronta de frente, pero tampoco se esconde. En lugar de consignas, propone imaginación. En lugar de certeza, metáfora. La música se mueve entre estructuras complejas y momentos de ligereza aparente. Hay precisión, pero no rigidez. Canciones como te vi entre las luces avanzan como relatos fragmentados, mientras Bubulina y Cómo mata el viento norte abren espacios más lúdicos y emocionales. Las letras no describen una realidad directa, pero tampoco son evasivas. Hablan desde otro plano, una donde lo fantástico y lo cotidiano se cruzan sin pedir permiso. Este álbum construye un refugio sonoro, no para escapar del mundo, sino para mirarlos desde otro ángulo. Escúchalo completo, no para descifrarlo, sino para dejar que la imaginación haga su trabajo.